apa kabar pemirsa dimanapun Anda berada? Mudah-mudahan semuanya dalam kondisi sehat walafiat. Saya Becky Tumewu yang akan kembali lagi menemani Anda di dalam program kita, yaitu acara Dunia Sehat. Nah, pastinya pemirsa kita akan membicarakan tentang kondisi-kondisi kesehatan, ya kan, berbagai macam penyakit serta penanganannya yang tepat. Oke, pemirsa. Pernah nggak sih Anda mendengar buah hati Anda nih ternyata di saat tidur tuh mendengkur. Nah, kalau pasangan Anda yang mendengkur ini kayaknya problem yang lebih bisa diterima ya. Tetapi kalau sudah buah hati Anda yang masih kecil ini mendengkur, apalagi suara dengkurannya ini keras, kemudian berarti juga sering mengalami jeda ya di dalam bernapas saat dia tidur. Nah, kalau memang iya nih pemirsa harus mulai waspada. Karena apa? Karena ternyata mendengkur pada anak itu bisa mempengaruhi tumbuh kembang sang buah hati di masa yang akan datang. Nah, kemudian dikatakan juga nih pemirsa, kalau mendengkur pada anak ini juga bisa menandakan masalah jangka panjang dalam tingkah laku dan emosi anak. Benarkah demikian? Berdasarkan penelitian yang dipublikasikan dalam jurnal Pediatrics menemukan bayi yang mengalami masalah tidur seperti mendengkur ditambah bernapas lewat mulut, kemudian mengalami sleep apnea pada usia 6 bulan, maka nantinya akan mengalami gangguan tingkah laku di usia 7 tahun. Aduh, mikir-mikir lagi ya, bener apa enggak sih? Nah, ini yang akan kita bahas di dalam kesempatan kita kali ini nih pemirsa dalam acara kita Dunia Sehat. Saya akan berbincang dengan seperti biasa narasumber kita dan Anda juga nanti akan mendapatkan kesempatan untuk ikut berbincang melalui telepon nanti di 0212903244. Tapi sebelum saya memperkenalkan narasumber kita, terlebih dahulu saya ingin mengajak Anda untuk menyaksikan tayangan berikut ini. Pemirsa, Dunia Sehat mendengkur ternyata tidak hanya dialami orang dewasa, namun anak-anak juga kerap mengalaminya. Secara umum, mendengkur terjadi akibat sumbatan pada saluran nafas bagian atas saat anak tidur. Pada tempat yang mengalami penyempitan, aliran udara pernapasan menjadi deras sehingga timbul bunyi. Semakin banyak hambatan, maka akan semakin tinggi tekanan udara dan semakin keras bunyi mengorok. Penyebab seorang anak mendengkur karena adanya pembesaran amandel yang terletak di belakang rongga mulut dan adenoid yang terletak di belakang rongga hidung, pembesaran kondik, atau terjadi karena infeksi dan alergi. Penelitian yang dipublikasikan dalam jurnal Pediatrics menemukan bayi yang mengalami masalah tidur seperti mendengkur, ditambah bernafas lewat mulut dan mengalami sleep apnea pada usia 6 bulan, maka akan mengalami hiperaktif pada usia 7 tahun. Nah itu tadi ya pemirsa sekilas tentang bahaya mendengkur pada anak yang baru saja kita saksikan tayangannya. Dan sekarang sesuai dengan janji saya tadi, saya akan memperkenalkan narasumber kita kali ini. Kita akan berbincang dengan sudah hadir di studio yaitu Dr. Andreas. Wah Dr. Andreas ini, nah ini jabatan di belakangnya panjang sekali. RPSGT, Registered Polysomnographic Technologist, betul ya dok ya? Aduh saya lulus nih kayaknya ya. Oke, dan Dr. Andreas hadir di sini dari Mitra Keluarga Kemayoran. Apa kabar dokter? Baik. Tidur enak semalam? Enak banget. Pakai mendengkur dokter? Dikit. Kok tahu? Laporan nih pasti dari pasangannya dokter. Oke dok, kita akan membahas tentang masalah mendengkur pada anak ya dok ya. Nah ini kan pertanyaan basicnya dulu nih. Jadi sebenarnya dok kalau kita tuh mendengkur atau terjadinya kondisi mendengkur itu sebenarnya kenapa sih dok? Ini kalau bahasa umumnya tuh ngorok gitu ya dok ya. Jadi gini, mendengkur itu adalah gejala awal dari penyakit yang namanya sleep apnea atau henti napas saat tidur. Penyebabnya sederhana, yaitu saluran nafas yang menyempit. Ya, nah menyempitnya kenapa? Ini banyak faktornya. Ya, mulai dari bentuk rahang yang kecil, saluran nafas yang memang sempit, ya, kemudian pembesaran amandel, pembesaran kelenjar adenoid. Jadi banyak faktor yang harus dipertimbangkan. Oh, jadi memang macam-macam nih ya. Nah, tetapi
karena kita orang Asia, Ya. kayaknya udah nasib kita punya rahang sempit, leher pendek, sehingga faktor keturunan ini ditemukan cukup besar. Oh, oke. Gitu, sekitar 60-70%. Iya, Ya, iya, jadi iya. ada penelitian dari sejawat spesialis anak Betul. mengatakan ya sekitar itu penyebabnya. Jadi Jadi karena memang ras kita gitu ya. Kegemukan adalah faktor yang memperburuk, bukan penyebab. Oh, jadi perlu diwaspadai tuh dan diingat bahwa kegemukan itu bukan penyebab tapi memperburuk. Nah, sehingga pada anak-anak selain ya pada prinsipnya harus kita jaga juga gitu berat badannya, jangan sampai berlebihan. Betul. Gitu. Tapi ya mendengkur sendiri ini gejala yang tidak sehat, gejala yang tidak baik. Karena kalau sampai terjadi sleep apnea, kita tahu nih kalau pada orang dewasa bahaya sekali, bisa ke penyakit jantung, ke hipertensi, stroke, impotensi, ya. Tapi kalau pada anak-anak, menurut saya walaupun tidak ke penyakit-penyakit itu, tapi justru memprihatinkan. Karena akibatnya langsung pada proses tumbuh kembang anak. Gitu. Kenapa? Karena pada saat tidurlah segala potensi kreativitas, kecerdasan, kemampuan konsentrasi hanya pada saat tidur dibangunnya. Pada saat terjaga ini nggak dibangun. Sehingga yang kita khawatirkan adalah potensi-potensi ini nggak muncul. Apalagi di periode-periode yang sangat penting di dalam hidup si anak ini ya, Dok ya. Oke, jadi apa namanya ini kalau kita bicara soal mendengkur tadi itu ya. Jadi karena memang penyempitan saluran. Jadi gini, saluran napas. Oke, apa yang terjadi di saat dengkuran itu terdengar gitu ya? Jadi kan kalau anak ngorok, ya, itu masih nggak apa-apa. Tapi kalau sampai terus kita lihat nih gerakan dada sama perutnya hebat, suaranya hilang. Dia diam tapi suara gerakan nafasnya ini hebat, kelihatan sesek gitu, dan diikuti dengan episode. Nah, artinya saluran nafasnya ini sempat tersumbat. Jadi itu sebenarnya sudah terjadi berhenti napasnya berhenti gitu ya, Dok? Berhenti dalam arti salurannya tersumbat. Tersumbat, udaranya nggak lewat. Udaranya nggak lewat. Nah, karena sesak, respon dari tubuh akan membangunkan otak dan si anak akan terbangun tanpa terjaga, nggak sadar, cuma tidur lagi. Nah, proses tidurnya kan terpotong-potong nih, ya, sehingga tahap tidur dalam terpotong-potong, tahap tidur mimpi terpotong-potong untuk kemampuan otak, kecerdasan dan lain sebagainya, stabilitas emosional dan perilaku ini kan pada tahap tidur mimpi. Oh, begitu. Nah, jadi dan pada tahap tidur dalam ini dibangun, dikeluarkan yang namanya growth hormone untuk tumbuhnya. Ini terganggu ya, semua terganggu. Gitu. Berarti itu memang ya benar ya. Jadi kalau saat anak-anak tidur terganggu, salah satunya tidur terganggu karena sleep apnea ini, jadi tadi pertumbuhannya dalam arti tingginya, kesehatannya akan terganggu. Kemudian tadi stabilitas mentalnya karena ada proses-proses yang sedang membangunnya itu terganggu juga gitu ya, Dok kan ya. Gini, kualitas tidur penderita sleep apnea ini kan terganggu. Akibatnya kita sebut sebagai hypersomnia atau kantuk yang berlebihan. Jadi bangun kurang segar, siang cenderung mengantuk. Nah, tapi kalau pada anak-anak untuk melawan rasa kantuknya responnya apa? Dia bergerak. Hiperaktif. Makanya anaknya nggak mau diem. Sebentar kesini fokusnya, jadi sebentar tidak fokusnya. Karena tidak fokus itu tadi sepertinya jadi banyak yang dikerjakan gitu ya, Dok ya. Ditambah agresif, rewel, perkembangan motoriknya juga perkembangan motorik kasar, yang halusnya juga kurang. Wah, ternyata kompleks banget ya, Dok ya. Padahal hanya kalau dipikir-pikir tuh anak kecil kok udah dengkur, ngorok, lucu gitu ya. Jadi nggak boleh dipikir demikian ya, Dok ya, tapi harus dipikir bahkan lebih jauh dari itu. Oke, Dokter, kayaknya bakalan seru sekali nih obrolan kita bersama dengan Dr. Andreas. Karena itu jangan kemana-mana ya pemirsa. Kita akan lanjutkan kembali obrolan kita tentang bahaya mendengkur pada anak hanya di acara kita Dunia Sehat.
Pemirsa, kita lanjutkan kembali obrolan kita ya bersama dengan narasumber kita kali ini di acara Dunia Sehat. Dan untuk Anda yang baru saja bergabung, ayo deh kita bahas tentang bahaya mendengkur pada anak. Mungkin Anda baru nih bergabung di depan televisi, karena itu yuk siap-siap yuk kita bahas bersama dengan Dr. Andreas Prasaja. Beliau adalah ahli kesehatan tidur dari Mitra Keluarga Kemayoran dan siap untuk menjawab semua pertanyaan saya dan Anda. Anda bisa telepon ke 021-290-32644 dan kita bisa ngobrol enak banget nih pemirsa ya. Nah, Dr. Andreas, jadi kita lanjutkan kembali. Tadi Dr. Andreas sudah menerangkan jadi sebetulnya apa sih yang terjadi pada tubuh kita di saat terjadi proses mendengkur. Dan kemudian tadi juga sempat dibahas bahwa ternyata faktor yang paling menentukan itu adalah faktor memang turunan gitu ya dok ya. Turunan saluran nafas yang sempit. Ya, karena jadinya saluran pernapasan kita memang lebih cenderung lebih sempit. Sementara kegemukan menjadi faktor yang memperberat. Oke, nah dok, berarti kalau misalnya memang anak-anak mengalami hal yang sama mendengkur seperti orang dewasa, ini berarti boleh dikatakan penyebabnya ya sama ya, itu juga. Oke, nah kalau dikatakan bahwa gini, wah ini anak kecapean nih makanya ngorok gitu, itu ada faktor demikian nggak sih dok? Iya ada, tapi kita harus pertimbangkan juga. Jangan-jangan karena ngoroknya, ada sleep apnea-nya, kualitas tidurnya jelek, jadi capek terus. Ya kan? Dia hiperaktif, tapi begitu kondisinya nggak memungkinkan, mungkin dalam perjalanan dia cuma duduk, diam, ketiduran. Dengan cepat. Tanda lainnya adalah pagi sulit dibangunkan, kemudian malam masih ngompol pada usia mungkin yang seharusnya sudah ngompol. Yang mestinya udah toilet ini ya, training tapi masih ngompol. Nah ini juga kalau mendengkur kita harus curiga ke arah sleep apnea. Itu salah satu penyebabnya. Gitu. Kalau posisi tidur dok? Nah posisi bisa tidur. Bantu nggak? Bisa. Jadi kalau diperhatikan orang Asia juga punya yang khas namanya positional sleep apnea. Yaitu pada saat tidur miring itu lebih baik. Kenapa? Karena kalau terlentang lidah jatuh ke belakang, nutup. Tapi kalau miring lidah akan terjatuh ke samping sehingga masih ada rongga yang terbuka. Nah cuma yang tricky adalah kita mesti menentukan dulu nih anak derajat ngoroknya nih seberapa parah. Apakah cuma ngorok suara aja atau ada gangguan nafas dan seberapa berat, karena itu nanti yang akan menentukan tahapan perawatannya. Jadi gitu. Nah kalau di klinik kami kita timnya ini udah lengkap, dari pertama kita pemeriksaan tidurnya yang di laboratorium tidur, kemudian ada tim dari dokter anaknya, dokter giginya, kemudian dokter THT-nya. Jadi memang kita harus seksama semua kita lihat. Jadi memang semuanya harus diperhatikan ya dokter ya. Dan itu sepatutnya diperhatikan justru saat tumbuh kembang. Persis. Ya. Karena jangan sampai udah terlambat gitu ya dok ya. Jadi gini, ada yang namanya Profesor Guillemino. Ya, ini orang Perancis tapi sekarang sudah di Amerika. Beliau ini adalah bisa dikatakan yang menemukan istilah sleep apnea pertama kali. Nah beliau mengatakan bahwa perawatan sleep apnea dia sudah nggak terlalu peduli pada perawatan orang dewasa terus terang. Sekarang beliau melakukan banyak penelitian di kawasan Asia, di Taiwan, Filipina dan di Indonesia juga akan kita ikut sertakan. Ini pada anak-anak. Jadi beliau ingin supaya pencegahan jangan sampai anak-anak ini di masa dewasanya menjadi sleep apnea. Ini jauh lebih penting. Jadi kalau anak sudah mulai mendengkur, yang pertama diperhatikan, mungkin pemirsa di rumah bisa perhatikan, coba perhatikan fungsi nafas di hidung terlebih dahulu. Harus lancar. Jadi latih anak untuk bernafas di hidung. Jangan sekali-sekali bernafas di mulut. Tandanya adalah kalau dia sedang konsentrasi, mungkin sedang nonton film kartun atau apa, tanpa sengaja mulutnya membuka, dia nafas dari mulut. Nah ini tandanya. Berarti ada sesuatu yang mengganjal di hidung sebenarnya. Oke. Jadi banyak sekali sebenarnya tanda-tanda yang bisa kita eksplor. Iya. Jangan sampai terlambat. Karena kalau sudah terlambat, potensi-potensi yang tumbuh di otak hilang, sayang. Aduh sayang sekali ya. Jadi tadi pemirsa di saat kita break saya sempat ngobrol sedikit sama dokter. Jadi
betul-betul tuh yang harus diperhatikan adalah memang cara bernapas dengan benar gitu ya dok ya. Kadang-kadang karena bernapas ini menjadi sesuatu yang normal, natural, biasa gitu. Sehingga kita mengabaikan ya, tidak terperhatikan oleh kita. Padahal cara napas yang baik itu justru mempengaruhi semua ya dok ya. Mempengaruhi semua. Oke, jadi sebenarnya cara napas yang baik itu yang seperti apa dokter? Dari hidung, sederhana. Kita normal nafas dari hidung. Oke. Jadi kalau pada anak-anak yang sering alergi, pagi sering pilek, bersin-bersin, ya jangan dibiarkan. Harus kita perhatikan supaya gitu ya. Jangan sampai nanti, karena tahapan lanjutannya pasti akan terjadi gangguan-gangguan pertumbuhan pada rahang. Ya, nanti rahangnya makin sempit, saluran nafas makin kecil. Begitu sudah jadi gangguan tidur, ini akan jadi bahaya. Mengganggu semua dari daya tahan tubuh, karena daya tahan tubuh manusia hanya bekerja pada saat tidur. Oh gitu ya. Jadi pemulihannya, perkembangannya supaya dia menjadi lebih kuat gitu ya dok ya. Tanpa tidur yang baik, segala macam vitamin, suplemen dan lain sebagainya akan tidak jadi berguna. percuma. Karena itu lagu yang tepat untuk acara kita kali ini adalah Begadang Jangan Begadang gitu ya dokter ya. Oke, baik, kita akan lanjutkan kembali obrolan kita ya pemirsa tentang bahaya mendengkur pada anak, dan Anda boleh siap-siap nih di 0212903264 karena kita akan memberikan kesempatan buat Anda yang mau telepon dan tanya langsung sama Dokter Andreas. Dan kalau mau via Twitter juga boleh ya @daai_tv dengan hashtagnya Dunia Sehat. Tapi sekarang saya mau ajak Anda untuk mengikuti info sehat terlebih dahulu nih, yaitu beberapa cara menghindari ngorok. Pemirsa Dunia Sehat, mendengkur merupakan hal biasa yang dilakukan sebagian orang saat tidur. Bagi para pendengkur, kondisi ini mungkin tidak mengganggu tidur Anda, namun bisa sangat mengganggu pasangan tidur Anda. Dan berikut ini beberapa cara alami yang bisa dilakukan untuk menghindari dengkuran. Ubah posisi tidur. Posisi tidur ternyata menentukan apakah Anda mendengkur atau tidak. Menurut sebuah penelitian, tidur dengan posisi terlentang membuat Anda mendengkur. Hal itu terjadi karena tidur bertumpu pada punggung dan membuat pangkal lidah dan langit-langit lunak pada mulut menutupi dinding tenggorokan sehingga menyebabkan getaran suara saat tidur. Untuk mengantisipasinya, cobalah tidur dengan posisi menyamping. Tidur yang cukup. Memiliki jadwal tidur yang buruk bisa memicu Anda untuk mendengkur. Contohnya Anda terlalu sibuk bekerja hingga lupa meluangkan waktu yang cukup untuk tidur. Ketika Anda sudah mencapai titik kelelahan yang sangat parah, kondisi otot-otot akan berubah menjadi tidak tegang sehingga membuat Anda tidur mendengkur. Hindari mengonsumsi obat tidur. Memang obat ini bisa membuat Anda terlelap dengan cepat, namun obat tidur bisa membuat otot-otot pada leher menjadi rileks sehingga membuat dengkuran Anda makin parah. Banyak minum air putih. Ketika mengalami dehidrasi, proses pelepasan lendir di hidung dan langit-langit lunak menjadi lengket. Hal itu bisa mendorong Anda untuk mendengkur. Oleh karena itu, perbanyaklah minum air. Bagi wanita, idealnya minumlah air 11 gelas sehari, sementara pria sebanyak 16 gelas. Turunkan berat badan. Menurunkan berat badan bisa menjadi cara untuk mengatasi dengkur. Namun hal ini tidak bisa diberlakukan untuk semua orang karena ada sebagian orang bertubuh kurus yang juga seorang pendengkur. Jangan merokok. Merokok bisa menyebabkan hidung dan paru-paru tersumbat. Kondisi seperti itu bisa memicu Anda mendengkur. Jadi, hentikan kebiasaan merokok Anda sekarang juga agar terbebas dari dengkur dan bahaya merokok lainnya. Ya baik pemirsa, kita lanjutkan kembali obrolan kita bersama dengan Dr. Andreas Prasaja. Beliau adalah ahli kesehatan tidur di Mitra Keluarga Kemayoran. Dan kita masih membahas tentang bahaya mendengkur pada anak. Anda yang mau telepon, mau langsung tanya sama Dr. Andreas, silakan di 0212903264. Atau kalau mau komunikasi via Twitter, boleh juga @daai_tv dengan hashtagnya Dunia Sehat. Oke, Dr. Andreas, kita ngobrol lagi. Jadi dok, tadi kan kita udah sempat membahas tentang sleep apnea ya, di mana memang di saat tidur terjadi henti napas itu tadi. Nah, berarti kapan bisa terjadi demikian dok? Kan nggak semua mendengkur itu bisa sampai ke sana kan? Nggak. Jadi gini, ya memang faktornya banyak ya. Kalau bisa dari gaya hidup, bisa dari
gemuk tadi atau amandel yang besar dari makanan dan lain-lain. Banyak faktornya. Cuma ya memang faktor yang paling nggak bisa kita hindari itu keturunan yang memang udah sempit dari sananya. Cuma munculnya kapan ini yang kita nggak pernah bisa prediksi. Yang paling bisa kita lakukan ya kita cegah. Pencegahannya apa? Jaga fungsi hidung. Itu. Kalau sudah dengan benar gitu ya. Kalau sudah terjadi, kalau sudah ada, apalagi kita lihat kok anak kita sehari-hari ini hiperaktif ya, malam juga mendengkur, ada henti napas, kadang muncul sleepwalking juga bisa jadi muncul. Ini jangan dibiarkan. Ini tanda-tanda bisa ganggu ke banyak hal kan, sudah dijelaskan tadi dari gangguan perilaku. Jadi bahkan kalau di negara-negara maju ini sudah ada gerakan untuk dibilang sebelum seorang anak didiagnosa dengan gangguan perilaku harus dipertimbangkan gangguan tidurnya terlebih dahulu. Oh, jadi diperhatikan dulu gitu ya tidurnya ya. Nah, kalau tahapannya sekarang, biasanya kalau anak ada yang mendengkur, dengan keluhan mendengkur, pertama saya akan periksa dulu tidurnya. Ya, saya lihat proses tidurnya ini di laboratorium tidur, gelombang otaknya, nafasnya, kerja jantungnya pada saat tidur bagaimana. Dari situ baru kita tentukan perawatannya nanti bagaimana. Yang paling ekstrim itu adalah ya memang membutuhkan pembedahan ya. Tapi sebisa mungkin kita mulai dari yang konservatif. Dari fungsi nafasnya dulu kita perbaiki. Jadi itu yang disadari terlebih dahulu gitu ya. Oke dokter, nah ini ternyata sudah ada penelpon. Ya, kita angkat terlebih dahulu. Halo, selamat siang, dengan siapa ini? Halo, selamat siang. Saya dengan Ibu Eva. Ibu Eva di mana, Bu? Di Jakarta. Di Jakarta. Oke, Ibu Eva di Jakarta, apa yang mau ditanyakan bisa langsung ke Dokter Andreas. Baik, terima kasih. Selamat siang, dokter. Selamat siang, Bu. Ya, saya dengan Ibu Eva. Saya mau mengkonsultasikan, dok. Jadi anak saya usia mau 6 tahun. Nah, dia ada masalah amandel, dok. Nah, setelah saya mengetahui dia ada amandel, jadi tidurnya itu mendengkur. Kadang dia suka terbangun gitu. Nah, saya browsing ternyata salah satu penyebabnya yaitu karena pembengkakan amandel yang menghambat jalan pernafasan dia. Dan yang membuat saya sedikit khawatir karena itu dapat mengganggu perkembangan seperti yang dokter sampaikan. Salah satunya kecerdasan atau apa begitu, dok. Nah, pertanyaannya, Bu? Pertanyaannya, apa solusinya, dok? Apakah untuk anak seusia 6 tahun harus dioperasi amandelnya? Dan yang kedua, sebahaya apakah kalau misalkan saya membiarkan amandel itu akan mengempis sendiri atau bagaimana? Baik. Ibu Eva sebentar, Dokter Andreas ada yang mau ditanya dulu nggak? Saya rasa cukup. Cukup ya. Oke Ibu Eva, terima kasih. Pertanyaannya ada 2 ya, jadi kita akan coba jawab. Nah yang pertama itu tadi mengenai perkembangannya ya. Yang kedua kalau dibiarkan bagaimana? Jadi yang pertama apa yang harus dilakukan, kedua kalau dibiarkan apa yang akan terjadi gitu ya. Oke, gimana dok? Jadi gini, pertama kalau dibiarkan, jelas tumbuh kembang terganggu. Jadi ya skala prioritas. Ya kita prioritaskan mana? Otaknya terlebih dahulu, tumbuh kembangnya, atau ya pada ketakutan-ketakutan tadi. Ya, jadi untuk mengambil keputusan yang tepat, seorang dokter membutuhkan data yang tepat. Nah, apa yang dibutuhkan pada kasus seperti ini? Kita harus periksa dulu tidurnya. Benar nggak ada henti napas? Kemudian betul tidak memang karena amandelnya? Karena gini, kalau kita biarkan, apakah amandel bisa mengecil dengan pengobatan dan lain sebagainya? Kemungkinan besar tidak. Kenapa? Karena mendengkur sendiri, bayangkan, mendengkur, bergetar nih saluran nafas, semua yang bergetar akan meradang dan membengkak, termasuk apa? Amandel kan? Nah, ini jadi memang sih di kami agak membingungkan antara telur sama ayam mana yang terlebih dahulu, tetapi yang jelas kalau ini kita biarkan akibatnya tidak akan baik. Tetapi yang kita perlukan adalah dasar untuk mengambil keputusan yang tepat. Ya kalau memang ada sleep apnea, ya memang harus diangkat. Tapi seberapa parah kan sleep apneanya, itu yang jadi pertanyaan. Kalau masih ringan atau bahkan hanya mendengkur saja, ya kita biarkan ya nggak apa-apa. Kita berikan pengobatan dengan obat. Kita harapkan amandel jadi lebih kecil, itu bisa. Tapi jika sudah ada sleep apnea,
secepatnya. Jadi lebih baik didiskusikan atau dikonsultasikan kepada yang ahli ya dok ya. Oke, baik itu untuk Ibu Eva, mudah-mudahan terjawab dengan baik dan jangan dibiarkan lama-lama Bu Eva. Kalau misalnya memang harus dilakukan tindakan, harus diatasi secepatnya, dilakukan segera. Oke, kita masih memberikan kesempatan buat Anda yang mau telepon di 021-290-32644. Kita masih membahas tentang bahaya mendengkur pada anak dan juga nanti bisa langsung ngobrol bersama dengan Dr. Andreas ya mengenai bahaya mendengkur pada anak yang mana tadi udah kita bahas tentang apa penyebabnya, resikonya, kemudian jangan dibiarkan dan dikembalikan kepada fungsi napas yang baik gitu ya dokter ya. Jadi dari pertemuan kita tahun kemarin kita bertemu nih ahli se-ASEAN. Ahli ini ya. Tidur. Dan enak nih gitu kan. Dan memang kita simpulkan bahwa harus sesegera mungkin karena setiap malam yang kita biarkan ini sudah ada potensi yang jadi gini, dalam tidur ini kan potensinya muncul nih. Potensi-potensi di otak. Nah, kalau kita biarkan dia kan nggak jadi muncul, ya. Nanti kalau sudah sembuh, apakah potensi-potensi yang sudah terlewat itu akan kembali? Nggak. Ternyata tidak. Lewat aja begitu. Makanya sayang sekali, jangan menunda-nunda. Iya. Dan saya juga cukup surprise ya dok ya bahwa ternyata kalau anak-anak kurang tidur atau tidurnya terganggu itu justru efeknya adalah mereka jadi hyperaktif gitu ya dok ya. Kemampuan belajarnya akan rendah. Saya pikir malah bakalan ngantuk, jadi lemes, jadi ternyata enggak ya. Jadi disuruh belajar susah karena konsentrasinya lompat-lompat. Baik. Setelah belajar pun proses tidur tuh sangat penting loh. Jadi untuk yang tadi dipelajari itu supaya tetap bisa berkembang. Oke dokter, kita break dulu sebentar. Nanti kita lanjutkan kembali ya. Dan untuk Anda yang mau telepon, sok silakan 021-290-32644. Sekarang kita ikuti info sehat yaitu manfaat buah mengkudu. Pemirsa Dunia Sehat, meski memiliki bau dan rasa yang tidak sedap, buah mengkudu ternyata memiliki khasiat bagi kesehatan. Dan berikut ini diantaranya. Meningkatkan stamina. Minum jus yang mengandung campuran mengkudu, anggur, dan blackberry selama 21 hari bisa meningkatkan stamina pelari jarak jauh saat latihan. Mengurangi mual dan muntah pasca operasi. Menurut penelitian, mengkudu bisa mengurangi mual pasca operasi. Mengurangi tekanan darah tinggi. Meminum 4 ons jus mengkudu setiap hari selama sebulan dapat mengurangi tekanan darah. Osteoartritis. Minum 3 ons jus mengkudu setiap hari selama 5 bulan dapat mengurangi kebutuhan untuk mengonsumsi obat pereda rasa sakit pada penderita osteoartritis. Mampu mengurangi pilek. Mengkudu mengandung nutrisi seperti vitamin C, vitamin A, vitamin B3, potasium, kalsium, sodium, zat besi, serat, dan karbohidrat yang dapat meredakan pilek. Menghilangkan sakit kepala. Menurut penelitian, manfaat buah mengkudu untuk mengobati sakit kepala, sebab dalam buah mengkudu atau pace mengandung senyawa analgesik sebesar 75%. Tidak hanya bermanfaat untuk mengurangi rasa sakit kepala saja, tetapi kandungan analgesik tersebut mampu mengurangi rasa nyeri. Mencegah kanker. Buah mengkudu mengandung senyawa antioksidan yang cukup tinggi. Kandungan antioksidan dalam buah mengkudu inilah yang dipercaya bermanfaat mencegah radikal bebas penyebab munculnya kanker. Iya pemirsa, kita lanjutkan kembali obrolan kita bersama dengan Dr. Andreas Prasaja ya, ahli kesehatan tidur dari Mitra Keluarga Kemayoran. Dan untuk Anda yang mau bertanya soal bahaya mendengkur pada anak seperti tadi ada Ibu Eva ya, silakan di 021-290-32644, bisa juga via Twitter yaitu @daai_TV dengan hashtagnya Dunia Sehat. Oke, Dr. Andreas, sebelum ada yang telepon saya lagi tanya nih, Dok, kalau misalnya anak-anak nih, kebanyakan anak laki atau anak perempuan dok yang cenderung mengalami masalah mendengkur?
hasil penelitiannya sementara ini sama. Sama. Jadi nggak ada karena gender gitu nggak ada ya dok ya? Pada usia dewasa lebih banyak laki-laki. Kalau pada dewasa, jadi mulai usia remaja sampai dewasa, ini laki-laki lebih banyak dibanding perempuan. Kalau pada wanita, ya baru muncul biasanya, misal kecil ada, terus kita obati apa-apa hilang, tapi resiko muncul kembali tetap ada jika mengalami kehamilan, memasuki masa menopause. Nah ini baru muncul, sehingga kita juga curiga ada hubungannya dengan hormonal. Karena kan beberapa hormon memang menyebabkan hormon-hormon kehamilan, terutama menyebabkan saluran nafas jadi bengkak dalamnya. Jadi makin sempit. Aduh itu mah semuanya bengkak. Oke, baiklah kalau begitu. Nah ini ada penelpon lagi ya? Coba kita angkat ya. Halo, selamat siang. Dengan siapa ini? Halo, selamat siang. Selamat siang, Bu. Oke, dengan siapa ini? Pak Hasanuddin, Jakarta. Bapak Hasanuddin di Jakarta. Oke Pak Hasanuddin, silakan apa yang mau ditanyakan langsung pada Dokter Andreas nih Pak. Ya dok, 3 malam yang lalu itu dok, saya ada di tenggorokan saya ada penyumbatan tiba-tiba itu. Saya tidak bisa bernapas kurang lebih hampir 1 menit itu. Iya. Itu dok itu sudah terulang 3 kali, sudah ketiga kalinya dalam 2 tahun. Oke, dalam 2 tahun Bapak udah pernah mengalami yang seperti ini nih, udah 3 kali, yang terakhir 3 hari yang lalu gitu ya dok ya, Pak ya? Jadi dari tidur? Saya 63 tahun dok. 63. Dalam keadaan tidur dok. Keadaan tidur Bapak terbangun karena rasa nggak bisa bernafas? Yang bisa bernapas ya. Oke. Apa memang dari keluarga melaporkan Bapak biasa mendengkur? Oh, enggak ada dok. Nggak ada, oke. Ya. Oke, jadi pertanyaan Pak Hasanuddin apa nih? Pertanyaan saya ini apa ada hubungannya dengan penyakit paru atau jantung atau bagaimana dok? Oke, baik kalau begitu Pak Hasanuddin. Umur saya dok 63 tahun. Iya, 63 tahun ya. Oke, dok ada yang mau ditanyakan? Cukup. Sebelum? Oke, cukup. Pak Hasanuddin kita akan coba jawab pertanyaannya. Jadi Pak Hasanuddin sekali lagi usianya 63 tahun. Baru 3 malam yang lalu mengalami nih dok, ya kan? Ternyata saking nggak bisa napas sampai terbangun gitu. Nah ini gimana nih dok? Ya kalau dari saya sih sederhana saja ya. Kita harus periksakan pada saat tidurnya. Jadi namanya laboratorium tidur, alatnya namanya polisomnografi. Jadi seseorang ini kita pasangin sensor-sensor, ya cuma pindah tempat tidur sih intinya, nggak diapa-apain gitu ya. Cuma memang kita tempelkan beberapa sensor untuk merekam fungsi-fungsi tubuhnya. Nah dari situ kita akan tahu apakah memang mengalami henti napas pada saat tidur atau tidak. Ya meskipun mungkin kita tidak dapatkan episode yang sampai terbangun, terjaga dengan rasa sesak, tapi paling tidak baseline-nya kita udah dapat. Kebaca gitu ya. Jadi kita tahu, karena sekitar 3% penderita sleep apnea memang tidak mendengkur, itu ada. Dan sleep apnea kalau mendengkur itu namanya obstructive sleep apnea, jadi karena sumbatan. Tapi ada lagi sleep apnea yang central sleep apnea, ada yang campuran, ada yang kompleks. Jadi memang ada jenis-jenisnya juga. Ya, kalau misalkan sentral ini juga sering kita temui kaitannya dengan berbagai penyakit jantung, pasca stroke. Gitu. Cuma sayangnya biasanya diawali oleh obstruksi dulu nih. Artinya gara-gara ngorok, akibatnya kan penyakit-penyakit jantung, stroke dan lain sebagainya, akhirnya kena serangan. Setelah serangan yang muncul malah jadi sentral, jadi gerakan nafasnya yang hilang. Jadi lebih baik Pak Hasanuddin boleh nih Pak langsung dikonsultasikan memang ke yang spesialis soal tidur nih, seperti di Mitra Kemayoran nanti sama Dokter Andreas. Bisa langsung, apalagi Pak Hasanuddin di Jakarta kan ya. Mudah-mudahan deket tuh ya sama Mitra Kemayoran. Oke. Nah, untuk yang lain mungkin ada penelpon di 0212903264 kalau memang ada yang mau ditanyakan soal ngorok ini ya, soal mendengkur. Sebenarnya kita sedang bicarakan soal mendengkur pada anak, tetapi tidak ada salahnya kalau Anda mau menanyakan, pasti Dokter Andreas bersedia untuk menjawabnya. Oke, nah dok, kita kembali lagi ya kepada mendengkur ini. Jadi kalau anak-anak nih dok, biasanya mulai ditemukan gitu ya kasus mendengkur tuh di usia berapa dok? Paling kecil usia berapa?
Yang paling muda pernah kami temui 6 bulan. Oh, 6 bulan ya? Usia 6 bulan sudah mulai ada, tapi paling sering sih yang sudah mulai makannya bebas tuh ya. Oh iya, karena udah mulai macem-macem ya. Sudah mulai kelihatan ada alerginya mungkin di atas 3 tahun, antara 3 sampai 5 tahun ini yang paling sering. Iya. Gitu. Oke, nah jadi kalau untuk anak-anak ini, kalau dikatakan posisi tidur yang paling baik untuk mereka ini yang sehat gitu, yang seperti apa, Dok? Posisi tidur sih sebenarnya sederhana aja ya, yang nyaman. Oke. Karena sepanjang malam otomatis tubuh ini akan mencari posisi yang nyaman, entah miring, entah telentang, dia akan berpindah terus. Begitu kalau yang ngorok ya, ini kelihatan. Begitu dia sesak dalam kondisi terlentang, dia otomatis pasti akan berpindah. Nah, akan berpindah. Melakukan perubahan sendiri gitu ya. Cuma sayangnya begitu miring kan posisi kurang nyaman, ada yang tertindih atau apa, dia nanti balik lagi, sesak lagi, dia balik lagi, sehingga kalau pada anak-anak yang mendengkur sering kita temui itu orang tuanya akan mengeluhkan tidurnya lasak katanya. Oh iya, aduh. Jadi bolak-balik, muter-muter, kepala di sini, bangun pagi udah pindah. Iya. Aduh dokter, lasak bahasanya sama loh sama bahasa saya dan keluarga suami saya gitu. Lasak nih anak gitu ya. Kayak jarum jam gitu. Nah, tuh muter gitu ya. Oh padahal mungkin karena memang gangguan tidurnya ini. Mencari posisi yang nafasnya paling enak. Oh gitu. Iya. Oke, nah ini ada penelpon lagi. Coba kita angkat lagi. Halo, selamat siang. Dengan siapa ini? Halo, selamat siang. Halo, selamat siang. Dengan siapa ini, Ibu? Dengan Ibu Endah. Ibu Endah di mana, Bu? Di Pemalang. Di Pemalang. Oke, Ibu Endah, apa yang mau ditanyakan, Bu? Oh iya, terima kasih. Ya. Saya mau menanyakan ini perbedaan antara stridor dengan snoring. Oke. Perbedaannya apa? Itu kan sepertinya sama-sama ngorok ya, Dok ya? Oke. Itu perbedaannya bagaimana? Oke, saya itu jelaskan aja ya, Bu Endah ya. Iya, terima kasih. Jadi apa dengan snoring, Dok? Snoring dengan stridor. Jadi stridor itu suara nafas yang bisa terdengar di saluran ini atau bahkan terdengar sampai ke paru-paru. Dan stridor ini segala kondisi, dalam kondisi terjaga kita dapati. Sedangkan snoring, mendengkur hanya pada saat tidur dan sumber suaranya jelas di saluran nafas atas. Gitu. Kalau stridor kita masih bisa dapatkan suaranya dengan auskultasi dengan stetoskop di daerah paru masih kita dapatkan. Tapi kalau mendengkur hanya sumbernya jelas saluran nafas atas. Oh, jadi memang bisa dibedakan gitu ya, stridor dengan snoring. Jadi memang berbeda. Lebih bahaya mana? Snoring tuh ya Bu Endah. Jadi snoring itu yang berbahaya. Kalau stridor kan bisa mengarah ke penyakit paru gitu ya. Sedangkan kalau snoring ini mengganggu tidur. Yang keseluruhan tadi ya, apalagi untuk anak-anak ini tumbuh kembangnya. Oke, baik pemirsa, sesaat lagi kita masih punya kesempatan buat Anda yang mau telepon di 021-290-32644 buat ngobrol sama Dr. Andreas. Tapi sekarang kita break dulu. Sebelumnya saya ingin mengajak Anda untuk mengikuti tips kesehatan berikut ini, yaitu kenali gejala sleep apnea. Tips kesehatan kenali gejala sleep apnea. Mendengkur dengan keras, sering mengalami henti nafas dan kemudian terengah-engah, bernafas dengan berat dan berisik, kesulitan tidur di malam hari atau insomnia, berkeringat secara berlebihan, sering terbangun di malam hari untuk buang air kecil. Ya baik pemirsa, kita lanjutkan kembali obrolan kita dan ini merupakan segmen terakhir dari acara kita Dunia Sehat. Jadi apa artinya? Artinya adalah kesempatan terakhir untuk Anda yang mau telepon di 021-290-32644 untuk langsung bertanya pada Dr. Andreas Prasaja, ahli kesehatan tidur dari Mitra Keluarga Kemayoran tentang bahaya mendengkur pada anak ya.
Kak, tapi kalau misalnya nggak pada anak juga boleh ditanya. Tapi sebenarnya kita sedang membahas tentang bahaya mendengkurnya pada anak. Nah, sebelum kita angkat telepon, saya mau nanya nih dok. Jadi berarti ya dok ya, kalau memang anak ini terdengar mendengkur ya, apa yang harus kita orang tua lakukan? Pertama, posisi tidurnya terlebih dahulu dimiringkan, ya. Dan tentu saja jam tidur diperbaiki, hindari semua yang bisa bikin radang, dari MSG, makanan, SS dan susu, kalau ada yang alergi, penyebab-penyebab yang bisa menyebabkan alergi dihindari dulu. Nah, kalau sudah muncul, misalkan kelihatan anaknya hiperaktif, prestasi akademis mulai turun, nah cepet-cepet deh. Oke, cepat-cepat harus diperiksakan dan mungkin ada terapi-terapi yang berkaitan dengan kebiasaan tidur yang harus dijalani gitu ya dok ya. Oke, nah ini ada penelpon lagi, coba kita angkat lagi. Jangan sampai nggak diangkat teleponnya nanti nggak bisa tidur ya. Halo, selamat siang. Dengan siapa ini? Halo, selamat siang. Selamat siang, dengan Bapak siapa? Saya Paulus di Jakarta. Bapak Paulus di Jakarta. Silakan Pak Paulus, apa yang mau ditanyakan? Mau tanya ini dokter, anak saya umur 6 tahun. Nah, dia tuh kalau tidur malam sering dengkur dan giginya itu gemertak. Nah, kalau ciri-ciri anak saya itu memang berat badannya agak kurang. Terus kalau siang susah tidur, malam juga susah tidur. Ada asmanya juga, dan biasanya kalau dia ngantuk semakin hiperaktif gitu. Sementara saya dan istri nggak mendengkur gitu. Nah, pertanyaan saya adalah ini cara mengatasinya seperti apa, dan apakah ada pengaruhnya nggak nanti buat tumbuh kembangnya dia, dan kalau mau berobat kira-kira kemana? Gitu. Oke, Pak Paulus tadi udah anaknya umur berapa tadi? 6 tahun. 6 tahun ya. Oke. Mendengkur Pak memang anaknya? Iya, mendengkur. Oke. Mendengkur dan giginya gemertak gitu. Iya. Oke, baik. Cukup dokter? Cukup. Oke Pak Paulus, kita akan coba jawab pertanyaannya. Nah ini sebenarnya gigi gemertak itu ada juga ya dok ya yang suka begitu ya dok? Tidur sampai gitu ya dok ya? Nah itu gimana tuh dok? Itu namanya bruxism. Jadi dahulu kita anggap bruxism itu menyebabkan gelombang otak tidur terganggu. Dahulu kita anggap seperti itu. Tapi penemuan-penemuan terakhir justru sebaliknya. Jadi begitu ada proses tidur yang terganggu, jadi terpotong gitu, ya akan memicu dia punya bruxismnya. Jadi dia adalah akibat bukan jadi, dari penyebab. Nah kita harus cari dulu nih yang memicu dia terbangun-bangun apa. Nah kalau bruxismnya sendiri sih memang bakat, kita agak sulit untuk atasi total. Ya. Yang bisa kita lakukan untuk bruxism, kalau bruxism saja pakai alat pelindung di giginya supaya melindungi gigi supaya tidak. Nah, saya sangat-sangat menghindari obat-obatan. Ya, sebisa mungkin kita usahakan yang konservatif terlebih dahulu. Nah, kalau memang ada mendengkurnya seperti anak dari Pak Paulus, nah dicurigai mendengkur ini yang memicu bruxism, karena setiap kali mengalami sleep apnea dia akan ada microarousal mengganggu proses tidurnya, memicu bruxismnya. Yang bisa dilakukan, saran saya sih yang paling baik ini memang usianya 6 tahun ya. Saran saya paling baik ya sesegera mungkin kita periksakan dulu supaya kita tahu nih kondisi tidurnya ada yang terganggu atau tidak gitu. Ya, tapi sementara waktu yang bisa dilakukan, coba saja terlebih dahulu kita perhatikan tidur dalam posisi miring atau bantal agak ditinggikan, apakah berkurang atau tidak. Kemudian tolong kecukupan tidurnya dijaga. Usia 6 tahun tuh butuh tidur sekitar 12 jam. Jadi tolong harus cukupi, dipenuhi dulu dipenuhi gitu juga. Ya, paling nggak kan kantuknya akan berkurang. Berarti memang anaknya Bapak tadi harus dibawa memang ke yang ahli tidur ya, untuk kliniknya mungkin juga klinik khusus untuk perilaku tidur gitu ya dok ya. Baiklah. Ada penelpon lagi. Coba kita angkat terlebih dahulu. Halo, selamat siang. Dengan siapa ini? Siang dengan Ibu Suri di Sorong. Ibu Suri di Sorong. Ibu Suri, apa yang mau ditanyakan Ibu? Iya dok, saya mau tanya gini. Kemarin kan sekitar hari Sabtu yang lalu, kemarin saya tidur cuma baring aja.
posisinya lagi ke samping, cuma saat itu saya rasa sesak, jadi sekitar 5 menit itu bernapas tidak bisa. Berasa tidak bisa bernapas. Dok, halo, Bu Suri, Ibu Suri, Bu, wah terputus nih. Sayang sekali ya, kasihan Ibu Suri nih, rupanya punya problem kemarin tidurnya terputus gara-gara napasnya yang sesak, jadi miring, pindah. Nah, kita nggak tahu nih. Mungkin pertanyaan Ibu Suri adalah kenapa demikian gitu ya dok ya. Nah itu memang bisa terjadi hal demikian. Jadi kenapa gini, dok? Ya sayang kita nggak selesai ya. Jadi kalau yang terbangun kemudian sesak, ini ada 2 kemungkinannya. Pertama sleep apnea, ya henti napas saat tidur. Yang kedua adalah sleep paralysis. Nah, sleep paralysis yang disertai dengan hypnagogic hallucination adalah kalau di orang kita dikenal dengan istilah rep-rep, ketindihan. Nah, ini juga bisa ya. Jadi terjadi campur aduk gelombang otak terjaga dengan mimpi. Jadi setengah mimpi, setengah sadar. Bisa terjadi lagi sadar mau tidur setengah mimpi atau tengah mimpi terus terbangun. Jadi masih setengah mimpi gitu bangunnya. Nah, akibatnya pada tahap tidur mimpi kan ada yang khas, yaitu adalah adanya lihat sosok lain di kamar tuh bisa ya, nggak harus tapi bisa. Tapi yang jadi khas halusinatif dia ya. Dan yang khas kedua adalah pada tahap tidur mimpi ada mekanisme pengaman. Pengamannya ini adalah tubuh ini dibikin lumpuh supaya nggak gerak-gerak ngikutin mimpi kan. Nah akibatnya setengah sadar setengah mimpi nggak bisa menggerakkan, berat gitu kan. Dan nafas juga berat. Jadi sampai ke sana ya. Karena itu yang dikatakan orang-orang, aduh tadi ketindihan, ada yang nakal, ganggu apa gitu ya dok. Padahal belum tentu seperti itu. Oke, baiklah kalau begitu. Aduh dokter, senang sekali bisa ngobrol. Sayang sekali waktunya sudah habis. Kita harus menyudahi acara kita. Dan untuk Anda pemirsa yang sudah telepon tapi belum sempat diangkat dan didengarkan pertanyaannya dan dijawab, kami mohon maaf. Nanti lain kali kita undang lagi Dr. Andreas untuk membahas tentang hal-hal yang berkaitan dengan tidur ya. Baiklah kalau begitu, kritik dan saran ya di SMS saja ke 088981005000. Twitter kami @daai_tv dengan hashtag Dunia Sehat. Dan yang belum bergabung bersama dengan kami di Facebook, ayo bergabung sekarang juga Dunia Sehat Daai TV. Saya Becky Tumewu undur diri, sampai jumpa lagi, terima kasih. Dan tetap mengikuti acara Dunia Sehat. Salam sehat. Dok, kita